Weh she seh? Play it again. Play it a bloodclaat again. You're a monster. And honestly, there are so many different things that I can come and put out here about you. I actually have a video of you skinning out your butty hole and me putting a makeup brush in there. And even my fucking toe. Ziggy! Ziggy! A weh di bumboclaat a gwaan? Hey, Jada, hey, Jada. Bow! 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 Yo, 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 bow, bow, bow. Jump in here, man, and suck your mama. That girl, if you don't know. Dog, leave it up. What, man, leave. That girl, if you dead, you know. And if mi sue, and if mi sue, she didn't even have no money fi mi sue her fi dem ting, you know. I'm gonna hold it down, man. Dog. But one Benz, one Benz, you know. You're a monster. And honestly, there are so many different things that I can come and put out here about you. I actually have a video of you skinning out your butty hole and me putting a makeup brush in there. And even my fucking toe. And listen, you must know by this point that Bloodclaat. Stick him, boy. I fi counteract that, you know, Jaden. I fi counteract that. Yes, sir. Yo, go pick your side, man. Yes, sir. Just pick your side. You have to counteract that. You have to go do something about it, my boy. You have to go fix it, man. You have to go fix that. That nuh look good. I pick your side. This a, this a, this a. It nuh healthy for it. This a ting a, this a ting a, this a ting a, this a ting a get serious, you know, sir. Boy. Yeah, then you can't bother come give me no more rose. Yeah, look, one rose and two rose, and you come give me. No bother give me no more. Nah, no, bro, mi chat no more, yo, man, stop work, you hear that, no, bro? You just